Amamaktada Salai Story Channel asigi maut chinjaduna Meitei Leima Nameirakpamna taramna okjabaga loinana ikongona khurumjari ngasisu mahogsagumna miyamgidamakta yamna nungairaba Matamgi wari ama puraga lakjari wari asigi mamingna Epuroibagi nupi Atombi wari asibu khuthabiribana Athouba Meetei wari asi pathokjabada soikibalan khiba yaurabasu tabiribasingna pukchen chawna ngakpiyu wari asi haujairaklage mayam punna taminaresi sanahaidu mahairosang amagi thongjin mapanda macha pisaktu mahai tamba loiba ngairi iskungi nakalda uku ama lairibadugi manakta famli iskungi kangsi makhon tabaga sanahaidu hawalaga machanipadu chentorakprani yengli machanipadu chentorai sanahaidu machanupadu poraga khongalambida chetli machanipa pisaktuna mamagi managandagi ima pabunga lariba nupido kanano sanahaidu machanipagi wahangi pakhompide tumina adum chetli sanahaidu ahing masing yamle tumdana kapna leirakpa aduga thangnaba kada matai manau anikhak nongminaba wari sanabagi makhon sanahaidu numi khudingi tari noma ayuk amani sanahaigi mapamgi mamaga mapaga lai mapa selunna sanahaida ibema laibu waragana yumda chalasira Baba, ai sidagi chatpa ngamde. Mamana, bema, natumda sida kamaina leige haibano. Nanemna ku leibasu natte. Machanipa Athouba da leibani. Ima, moina kem haiba ngamdauba natte. Moina sinba langong hatani. Mapana, mama, ai kaidogodabano khangdre. Haujik lukhoi leibra ha ibema. Waraktabagi machado baje ngaiko ima hoi baje hoi laaga aina khananba mankini mina khoi masense ibema nangse natu yamna sole yamna pangde na puroibana nupi amaga na mangalina duna leiraga nangna karamna taduna yengduna leiba ngamgani khanbadane namana pa khoidine leiba ngamdene mamana natraga mapa khoi la ingasida Tadaga wari sanaraga satpana phawdawriba jatla ima ai wa amata ngangbigano lai leiri ima baba mahakti loina ubane ibema laidi kumai ngakta yengbane mana karisu mateng pangma ngamdoba nateda baji hoi ima hoi hanbina batawbiro thengkhrani ima ibema ai dilukhoi se amutang unaningbani ne ado phare phare Isana pamdabado hena nungaroidabadi akhoi tawroida ima karigi unagadoribano nupana tawbadi loina yagadabani nupi akhoina kari muta tawba ngamdabagi wani akhoidi chatpa phawba khatang tusanbada yengo nupi se kayada lamsat okhidribano hainabani aduna ima nupana soibadi soisano mamana Ibema, akoina kari haigadabano. Isana kari asoi aran tawkhibagino. Isana ngasi asuk waba podok ama puribase. Ado, mapa, aidi ibemagida ngasidi leklage. Mapa hanbiramo. Phare phare. Ado, aidi nang yauradi itomta leifam khangdene. Ha mama, ho nong phadok sune khara lapnarasi. Manjana hakki pamu magun hengkatnaba. Nuza aiki nungsi saktam se yengni ihulang nava. Haha, nuza jelo ta ingbi nang khangni du mangai. Aidi nang udradi ising phawba yotpa yade haido. Sanahaidu mapaga mamagagi tawnariba phagidoda pungning nusina nokle. Sanahaina Bajia imado asidi thambiramo hayeng lawba lakpiro. Hoi hoi Phagi tawbanida nong phadoksu isagida lekthok chaw mama nongmani
Lukoigi nupi Atombi Pantoina Lukoida Mokoi Anigi Kadu Sumsit Ama Pairaga Koine Yenglaga Tamo Kasida Sakumsu Oisin Tumpamsu Oisin Babada Wamadi Habiyo Harun the toy Koi no paga Lamyin Tuknaraga Yumacha Amasagena Kalaidi As Adudi Harnuda Sida Sum Laisida Tamo Babada Ne Wama Kankrani Yarakishu Horen Babagi Manakta Chaluni ay As Inawpagi Yumjuju Babana Sabirini Inawgi Luhongba Nangnaba Inkoldubudi Sina Kara Jawi Adugi Babana Inawpagi da Kara Pigi and a Haidu Mali Sidagi Aduna Yenodo already Yenarasina Haragadi Isegi di Kamaitoba Isegi Heidi Aigi Segi Nasegi su Kaidubiar Isanupag Sharuksu Hiraldi Ado Iwa Nangwang of the Raven Nasida Labogatam Labani Kalasu Masu Natitamo Epuroiba Mana Atopunupi Ama Pusilagtuna Atopunupi Amaga Magi Mamangda Lemina Bibase Tamo Nangsu Aina Traga Isena Tamugi Mangda Atopunupa Amada Mayum Palaga Tamugi Mangda Leminaredi Tamugi Tamoida Kari Pagani Toy Athouba wari Sasira Sarusi Tamo Wapamse Kananaba Yamna Marui Aina Tanning de Pamde sounding Haidunane Kanadaba Yarodaba Watanadaba Yarodaba Tanza Pibum Uruk Labadine Madu Tanagadabane Tamo Toy Hena Soundaba Kananaba Wa Oregadi Wado Tanadabana Patro Yarese Tola said to the Damo Sana Heidu Imungda Magi Pabungda Lukoiga Pantoiga wari Sabadu Taraga Matom Takaplaga Sana Heidu Majanipa Iskunda Lobo Kongna Toki Sana Heidu Makuboki Yungi Tonga Lan Kibadu Makubo Goro Hanbana Uhori Goro Hambadu Magi Sakaldu Sumangda Kamlaga Samlambadagi Isa Imo Haishitine Alamana Haiba In Mamoto Yamnatai Aikoina Silly Langi Base Dungini Inaubaga Magi Nupi Langlin Gadu Tangnaba Yum Amada Lady Inaubana Yum Aduki Meitei Mada Itima Masi Egi Laibukta Tamnamabane Kanduk Kalabani Aidi Adubu Babana Yadi Nayamba Laina Nangina Sa Karigi Polo Harisini Ado Inauba Langlin Noina Taimagi Anishuba Pokpado Loragi Hai Horodana Hana Noita Jauna Nupi Amahek Tirak Libado Madu Yamna Sweetero Itema Akoi Itemado Angang Pokloroi Itema Angang Kau Loktok Tabayadabagi Loktokre Adugini Itemana Magi Machanipa Pitopangam Dribase Itema Langlena Ise Adudi Ayorebasu Ngamba Kharadi Waganigi Isato Anisuna Pokpa Ngamoragati Anisubato Biba Ngambasu Yai Ato Iseto Magi Masato Hosik Angobigumna Mikup Amata Tumba Saba Kangdana Senaraga Lady Itemana Adubu Nuino Wakan Pana Tahalabasu Kuragi Marisinani Maduki Aduk Nushina Leminaramba Lukoiga Sanahigado Ngasiti Atiaga Malengumna Lamnaba Haibado Ohelena Kurana Lukoisu Wakan Kardi Tien Bahaibaduro Netraga Nui Anigi Awalpa Mensina Bahaiba Wakan Gida Natay Matombi say Pusilak Bazala Itema Papse Aingonda Pongdo Ribra Kangde Itema Ado Itema Tombido Wakandi Yamna Ta Itema Natay Matombi Nane Wakan Pana Tarasune Epuroiba Amanane Atopunupi Ama Pusilagtuna Mamanga Leminarakapadi Karamba Nupina Kangduna Yengduna Lebungam Doribano Inauba Langlen Nangonda Tokse Toklabadi Nang Kangmangam Wadra Ado Nui Anida Aina Kangdaba Wa Amatang Hange Nasegi Angang Kaulok Tokpado Napana Kangi Natra Inauwana Kangi Tema Adusu Itemana Angang Piningdabadagi Tawina Loktuina Harini Babana Oh Akoi Kuragine Wakan say
Karino ay khanglaktreda inawba afaba wakan amata khalamdrene ansisu moi ahumdo tumina amu lainei noma lukhoigi mapa sajaudu sanahaigi manakta famli sanahaisu makuboki manakta khara labna angaubi amagum tumina famli makubongna nangiri angang ama lejarabani ado nanaw pakise chahi manga haire masa udana yum palakpa aduna ne nang aingonda warau batawbodo tawgonu mo baji di ningthawne ningthawgi yathangne nachanupana ilibase hausi bajina ngabigadawribase Epuroibagi nupi Atombi na pokpa isudusu bajina okadabagi ngaidawribase ihe aibu phate haribado haiganu nemo nangi angangduna inawbada piraga nangi anga amu tanjaba yaribanida matamdo mong nangse nabu phatene aina ni suba angang talo harubagira nangdi angang khaw lokthoklamlene nangdi angang khawsu lokthoklamledana lona nangse nabu yamna lui ibema haujiknane nangna mu angang pokpa yadanaba adugane nachanupa masisu inawbada pidanaba nangna angang khawdo thawoina lokthoklamбado nangnabu yamna phattene mo sana haidu makuboki pukchen pikpa wahaiduda mapi tarai makubo sajauda warauna ningamdana yengjarai aduga sajauna ngangliba adusu lukhoigi nupi Atombi panthoina yena khada waitaina taina tahori lukhoina thaba halakpada panthoina lukhoida warito tamlami lukhoidu mapaki manakta changki inawba sulei langlen sulei makhoina mapaga wari sanaba changkibadu mapa sajaudu manawpaga mamauga loinana phamli insang ahaubu thonggadaba mali moigidu lukhoidu tin khara yosillaga thongdu tamna hangtoraklaga baba leibre inawbudu mayambu ubada harauna tajo baba lei tajo itaimasu lakpro tajo karamba nataimano bajina aiki khodon tambiba nataimadura inawbudu tumina leiki mapadu lukhoide yenglaga phamli lukhoina baba aiwa mahaiki migi macha otkanu baba nang yamna phataba mini sanahaigi angang khaw lokthokpagi maramda baba nangna khangbra karinu lukhoi nangi adugumba wangang sangangdo kanagi matau lawraga ainguna nganglibano ha baba nangse aina harise hana tako masi mapadaga khudomiga thiline sajaudo phingna hogolai inawbana mapadu makhut phai baba tajaugi wafamje khara singdongba male mapadu lukhoida sangna yenglaga tamna mu phamdai lukhoidu mapi singtharai lukhoina sanahaina angang khaw loktholibada anaba amana maram oiraga angang khaw yaurabadi angang khawdagi sandorakpa tamthiba laina amana ma ki haksangda khudung tiningai ama lakpagi angang khawdo tangai phadana lakthokibane baba aiga sanahaiga wase hana tanarami madudi ahamba pokpa isasimadi sagaigi babagi masu hal oina thamlaga anisuba pokpana inawmuda piba haina wasaki aiga sanahaigana ahamba poksaba simadi akoina inawbagi mayamba matai mahaibado oirabanina isahan akoina yokpa pami ado laibak thibadi sanahangi angang khawgi laina amana maram oiraga inawbada pigi khalamba isa ama mamagi puknungda yauna isa do sire maramdi mamagi angang khawda laina aduna maram oiraga monglanglenju mapi ira cheli inawbana baba tasogi warise chumbane adubu masigi warise wajina itaima amadi tasogdagi tanaba khangnabagi tanja laukidre matamdo pabana mama amatana mahakki nungshiraba macha yauriba puknunggi angang khawdo lokthokningba malemsida mama khanasu leiramoi langlena baba imana leikidabada bajise karamna lenki
karamba saina phanghawi makubu sajoktu langlinda yenglai langlina makha tarei aduga isegi mimangda itaina atopa nupi amaga leminarakpada iseda kari karamba paisak paurangani isedo masagi khallaga siba ngamdaba oirangani lukhoidu mapi teithoklaga kaplaga chakre mikop kharagi tung sajokdu matomda sumangda phamhauri ngasigi ahing haukre sajokdu wakhanda ahongba lakpagum sa ising isa sadaba taurakpa numit masing yamle mahak masana masabu waraujabagum masi phamli nongmani panthoidu sanahaigi manakta changai sanahaidu mazanipaga phan amada phamli sanahaidu panthoi ubada yamna thina waraujaba meng amada yengna mamit anidagi mapi tapna tarai sanahaidu mazanipagi lairi kharasu yengbiri mazanipadu yumyaida lairi takpiramba mali sanahaina yamna sangna warauna karino panthoidu tapna ise yamna phatarbro adu haigena lairo nangise natte isegi miingdudane ise adugi wahangdudi aingonda suwang hangano mado nangina Epuroibaga nakubokoda hangujo ado ai yumse thadokduna amu sakrabadi isena aibu phai haigadra mi yum thugaiba loiraga kari nangna hangli wahang mayam se aingonda ise ai isegi wahangdugi bakum amata piba ngamdre aidi yumsida pukchin sangna lakibane isega inaubagi awatpa mateng pangba ngambra yenge haina lakibane sanahaidu kaplaga kamaina kanagi kari wakhanda magi matung ilaino asengba wari se ise babana isegi angang ama leire haibadi haide akhoi ansingda inaubagisu angang phangba ngamdre aduga isegisu angang khau kaire hai babana akhoi ima pabung hoida mangon gaba lakpada asumna wari tammi songi babana ima pabung kada khoirumjai songi babagi maongduda akhoi imaga pabunganasu songi babagi wado hitokpagi mahut sida mau oinaba ayaba pirame aduga tachaubusu akhoi imaga pabungana toina kauduna lekai khun khangna lukhoinangi hanna akhoi mangonda karame aduna karigumba isese noida pidaba tarabadi nupi mayum aikhoina nupa mayum noidagi sentum namsinbagi nupa mayumna ijabu lawba ngamdabani haina miwa santorakpa haurakpa tare hairibagini akhoi pabunga imagada oidaba kaya haiduna tasauda tamsilami ise aduga aingonda amu pabunga imagana tola taraba maraibak thiraba kanagi mateng pangbase pukchin chaubini haijillaga aibu minungsigi wahai kayana sumduna ise hoigi awatpagi mateng pangning hanki imaga pabungana aiga talu khoigadi unabagi tanja sumpipi khide moina ado aina yamna nganglise hansingna oida namthaki lahangda talu khoina karigi langsida turibano sini ise sanahaidu panthoida tamna mahaksu pendab ama leirumgadi ina mapana sinbana natraga manawpagi piningba mateng ama ningamdaba leirumgani ise tamose ise na ani suba pokpa angangdumadi ise aina warise ise na aibu warauduna adum leitanaba lithokjare ise tamona umanglaida isege ani suba pokpa angangdo inaupada piganena thang siklaga wasakhiba leiba male karigumba piba ngamlandragana itei enau kainaba oige haina bajigasu khanakiba male adugi umanglaida wasakhiba male ado laibak thibadi isisu angang khaukaire o adugumba ama leiba oire noigi warise aise mi oina udabi noi masen kusira sida panghingda hinglamba oire adudi laidaga
hekta wasaklaga adu ada kaina adudi noi tamodudi aidi angang khau kaina ba laida wasakli oire adu oiramoy ise ki angang khau lokthokra matung babana aikhoida wa amasu hairame babana iseda inawbagi angang amakak khayu hairubagi isena angang khau lokthokibani na sumaina hairame babana aikhoida babana niko adu hairi to panthoi hoi ise inawbana su tamoda isena ni suba pokpa angang do inawboda piba pamubagi amuhana angang poktanaba isena angang khau lokthokpanina somgi talakoi ki babana akoi yumda kona aina sida leira kanda hairamba male sine somgi babana akoi ki apangba ima babada sanariba kumaise sidagi akoi imaga babaga na talakoida huchemba pawdo amuk thamsin birambadagi talakoido inawbagi angang pigani wasakibani ise aduga amaromda tamona babada angawba apangba amagum ahalamangi amadi inawbagi mathakta sinabaga loinana aibu jenbani ise o mangon chukaba aduga jenju jenba yam phajari ne noigi janabi ama amu haudorakpase ha Sanaraidu Panthoigi asengba wari loina khanglaba matung matomda thamoi sokna kapchairami Panthoina sanahaida tamlamba asengba pawdusu makubok sajongna mamuk sanahaida lale haizage lakpada loina tarami amadi sajongdu sanahaigi manakta changmo phawngamdana hankhirami Panthoidu sanahaigi wari pumba sengtoklaba khaknatana inawba hoidasu sengtokjarami Panthoigi khangsadaba amadi masasu aramba khongpham amada yumsida mo ama laibak thina oire khangbana sanahaidu Panthoibu waroba pharami Epuroiba lukhoibusu warawi hairagasu amuhana makoktegi amung nauna semtokluba yadabagum laibak thiba thangdok amani khandokjarami sanahaidu matomta Sahi ama haukre Panthoigi macanipa ama pokjarami Poliba angangdu lukhoina inawbada pirami adubu Panthoidi anisuba angang poklamdre maramdi mase sanahaigi angangdu maga masega na puna yongminaba pamjarami adubu sanahaidu lukhoi amadi Panthoiga sakhom amada da punsilage haibadi yaramde nongmani makubok sajauju Panthoigna pokpa inawbada yoknaba angangdo piraga magi sumangda khamliba sakanduda yengli isu handu maga aigi tungda haplaga sakanse thaubu phangjaradi aina sirasu isugi nuksibadi phanglaga siraniko adubu kuireneko mara laitaba imau ibema sanahai nang amadi isu ahanbu ukidaba sahi hele isugi khonjendo thakidaba afabu wakhalonda sagathiba aigi thaurang natte thokiba laibak thiba thangdoksingdo kana leijadraba lamjat oktaba kanagumbi amana yoklaga hundoklamba isu ama yorumlaba ngasi aina isu ingmaugi minungsi phangdribase phanglamganiko sanahaidu mapamda machabu puduna punsi supa laikhre lukhoisu khanghaure ngasidi kanadabada singnabada kainabana tana atopa afaba lambi amata porakti haiba lukhoisu Panthoi lauraba matung sanahaiga nongmata wari sanaba phawba phangkhidabagi lukhoi ngasisu masa amadi sanahaiga lapnabagi kaina maisakna wakhal laiman oiduna lairi ngasisu aduga lukhoina mapa sajaubudi siba phawba changloi haina wasakhiba laiba mali sanahai sakhibadaigi lukhoi mapagi manakta nongmata changkhidre Panthoi amadi lukhoi sahi kayagi matung angang yaudhabi yumban punsi palakpadagi thenglasu thengna angang nupi macha ama pokjarami